Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Wa aidan lagi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ahadi sahabah, la tuksirin nauma bil lail, fa inna katsratan naumi bil lail tada'u sahibaha faqiran yaumal qiyamah. Ada sahabat Nabi yang dikasihi oleh Nabi. Pada satu hari Nabi memberi nasihat, ikam jangan banyak tidur malam ya, karena banyak tidur malam nanti menjadikan orang yang mengerjanya dia kesusahan hari kiamat. Kalau susah hari kiamat itu neraka tak? Tengah malam main apa itu ngarannya? Rebon, keletek, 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 keletek di depan rumah nah. Nah, ya. Ya kan baca dalail kan. Tagal ngalih ya kita bapander, abahnya mati, umanya mati, dimapa? Mun sorang basuara di backupnya. Jadi itu pang selesai. Dengan sini sudah keadaan nang kaya ini keadaan sudah, nah, kada ilangi lagi, ya habis. Ya waladi, qauluhu ta'ala, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Al-Isra 81, 89. Ujar Allah Ta'ala, sebahagian dari waktu-waktu malam hendaklah engkau bertahajud di sana dengan amalan-amalan sunat. Nah, ya, di salatul lail namanya ya, sumbahyang tahajud. Ya. Lamun nang tuntung acara telah limbah isya. Tuntung acara limbah isya, acaranya maksudnya baca mulud dulu, mbah mulud hadis Isra, mbah hadis Isra pulang baomong. Nang ngaran anu pambicara hanyar. Urang hanyar bisa bapidato, napa lah gatal muntung kada bapander. Lalu anu penerang agama sampai pukul 12. Nang kanyang makan gangan kambingnya, tak siapa lalat lawan nyamuk. Katinggi malaman, lagum subuh, lu malaur aja orang kadang taguring di paimaman. Han, ya, nang jadi guru seman, tapi katuju lagi hadir-hadir kaya itu. Buang-buang waktu aja. Tunji Wahid bahari itu kan katuju lagi. Arwah Guru Sahran Badar, apa lagi ini aja. Napa urang nang mamarluakan handak masesuaiakan ni nah, parak mati, basangu mati. Ada urang nang barangkat anu ka Makkah, parak barangkat, lalu cepat mapa basiap-siap wadah makanan, pakaian, iya kalo? Nya musti pang balayar. Ini lain nah. Nang ajaib satu lagi, pegawai. Kalau inya handak pensiun, itu berapa tahun badahulu sebelum anu pensiun ini, inya menyediakan itu, ini, itu, ini. Sesudah pensiun kan ada anu gantinya penghasilan. Padahal pensiunnya belum tentu. Mun inya mati, sampai pensiun. Ya kan? Ada mati ini kada bapadah malam siang. Kanapa? Kada bersiap-siap lebih dahulu. Kalau pensiun kan bisa mau apa pulang, bisa memajukan pulang permohonan diangkat kembali, kan itu lah. Orang pensiunan ya Allah diparluakan pang utaknya, kapintarannya. Lamun mati cobaan dikabulakan burit ka langgar pulang. Jadi pocong. Handak ditumbaki urang mana ya, lawan apa? Bambu kuning. Mbah, kalau hijau. Amrun. Nah, itu suruhan Allah. Qauluhu ta'ala, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka," amrun. Itu perintah bafatahajjad. Hendaklah kamu bertahajud, perintah. Kemudian, wabil ashari hum yastaghfirun, syukrun. Waktu sahur mereka minta ampun, itu ngarannya syukur. Wal mustaghfirina bil ashar, dan orang-orang yang minta ampun di waktu sahur. Zikrun. Ya kah? Napa zikrun? Madhun. Zikrun maknanya madhun. Artinya pujian Allah Ta'ala. Urang nang membaca istighfar Hasan Basri atau nang lain di waktu sahur dipuji Allah. Lamun Allah memuji, biar nang lain meiji-iji kada masalah. Allah tu sugih. Nitu nang memuji, sidin bisi duit kada cagar sidin jua. Bahkan mana gugurnya duit nitu. Nih lawan urang nang katuju istighfar tangah malam tah. Lihati urang-urang nang katuju istighfar tangah malam tah, inya guling-guling di tilam. Datangan aja nang duit sajuta, 2 juta, 3 juta nitu. Harayan nang saban malam mangobrol aja. Duitnya samiliar habis dimodalakan. Kada barkat sama sekali. Ujar arwah julak, kada mau mamaraki lawan nang mambari rezeki. Itu nang jadi rezekinya nitu bukahan. Coba nang mambari rezeki teh Allah tadi paraki, insya Allah duit bertambah terus. Jar arwah julaknya, apa rasanya nang, apa rasanya man, jar sidin. Manta salah manjalel. Apa rasanya Jenal, jar sidin. Arwah guru Jenal. Yaqulun Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Thalathatu aswatin yuhibbuha Allahu ta'ala, sautud diki, wa sautul ladzi yaqra'ul Qur'ana, wa sautul mustaghfirina bil ashar." Ada tiga suara yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu urangnya nang bapandernya dicintai jua, ya kalo? Jadi kakasih Allah. Hati-hati nyawa jar. Jangan wani lawan sidin tu, sidin kakasih Allah. Napa tandanya urang dikasihi Allah? Nah, adang dulu. Sautud dik. Suara ayam laki di tangah malam. Tengkok. Gitu. Apalagi ayam hutan itu, bilang kesenrantian bakuriak. Inya manggarak. Kan urang bahari diingun ayam supaya manggarak tangah malam bangun. Urang bahari tah. Ada kita ini diingun ayam nih gasan bajual soto. Bah, ada managuk liur lah. Ganangan soto ari panas-panas. Ya, mun kadada soto ya, ya sup kikil lah barangkali. Hah? Ya kan? Tehnya teh es. Di muha lawang makan kan, kada basalawar, kasing bajuan. Tahu lagi ya, jar ayam, intalu napa itu dua buku. Nomor dua, wa sautul ladzi yaqra'ul Qur'an. Suara siapa aja nang sedang membaca Quran. Tuhan katuju banar. Mun handak jadi kekasih Tuhan, mun handak jadi ayam kada kawa sudah kita. Kita manusia jadi baca Quran ini ya. Nah, wa sautul mustaghfirina bil ashar, dan suara urang membaca istighfar Hasan Basri atau yang lainnya sama dah. Ya kan? Waktunya waktu sahur. Wa yaqulu Sufyan ats-Tsauri rahimahullahu ta'ala, "Inna lillahi ta'ala rihan tahubbu waqtal ashari, tahmilul azkar wal istighfar ilal malikil jabbar." Sufyan Tsauri berkata rahimahullah bahwa bagi Allah Ta'ala ada mempunyai angin yang bertiup di waktu sahur. Angin yang bertiup di waktu sahur, dia membawa akan segala zikir dan istighfar yang diamalkan orang yang di waktu itu dia membaca, membawa langsung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istighfar lawan zikir-zikiran tadi. Kalau kita baamal di waktu sahur tadi, nah si angin ini nang waktu sahur tadi naik hadrat Allah malaporakan si anu nang baca istighfar, si anu berzikir dan sebagainya. Napa aja? Wa aidan lahu, dan lagi bagi Sufyan Sauri. Idza kana awwalul lail nada munadin min tahtil arsy, ala liyaqumil abidun, fayaqumun fayusalluna ma sya Allah. Thumma yunadi munadin fi syatril lail, ala liyaqumil qanitun, fayaqumuna fayusallun ila sahri. Fa idza kana sahru yunadi munadin, ala liyaqumil mustaghfirun, fayaqumun fayastaghfirun. Fa idza tala'al fajru nada munadin, ala liyaqumil ghafilun, fayaqumun min mafrasyihim kal mauta nusyiru min kuburihim. Apabila sampai awal malam, berseru oleh malaikat di bawah arsy, perhatikan, hendaklah bangun orang-orang yang ahli ibadat. Maka mereka bangun. Jadi digarak, digarak oleh malaikat. Lalu mereka sumbahyang sebanyak-banyaknya. Masya Allah. Itu banyak, sebanyak-banyaknya. Ilas sahar. Salah. Tsumma yunadi munadin fi syatril lail. Kemudian lagi di tengah-tengah malam itu ada lagi malaikat yang berseru, ala liyaqumil qanitun. Hendaklah bangun orang-orang yang semata-mata menyembah Allah. Fayaqumun, maka mereka bangun. Fayusallun, mereka itu sumbahyang ila sahar, sampai sahur. Nah, jadi jam 12 tak? Sesudah jam 12 apa? Fa idza kana sahar, apabila sampai waktu sahur, yunadi munadin, ala liyaqumil mustaghfirun. Sekarang ayo bangun orang yang memohon keampunan. Fayaqumun, maka mereka berdiri, fayastaghfirun. Malaikatnya nang menggarak ngarannya. Lamunnya mulai awal malam sampai subuh kada sing bangunan, napa pulang? Nah, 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 nah. Fa idza tala'al fajar, apabila sampai subuh, nada munadin, ujar malaikat, ala liyaqumil ghafilun. Eh, bangunan urang nang malupaakan Allah. Kada gampang disebut malupaakan Allah. Fayaqumun, disuruh bangunannya, min mafrasyihim, dari tilam, kal mauta, iya banar urang mati, nusyiru min kuburihim, dikaluarakan dari kubur. Nang kaitu sakalinya sifatnya urang nang guring samalaman ini nah, sifatnya tu sama lawan urang mati jadi hantu, pucung. Ya waladi, hai anakku. Warada fi wasaya Luqman annahu qala libnih. Telah datang khobar di dalam wasiat-wasiat Luqmanul Hakim bahwasanya ia berkata bagi anaknya Muhammad, "Ya bunayya, hai anakku Muhammad, la yakunanna diku akyasa minka." Janganlah ayam laki lebih cerdas utaknya daripada ikam. Oh, napa jar anaknya? Taharat ayam pada sorang. Yunadi bil ashar wa anta naim. Yunada bil ashar, asal yunadi bil ashar wa anta naim. Si ayam menggarak ikam waktu sahur, ikam guring aja mengaruh. Bah, dasar karuh harat jua lah. Urang napa lah, pangaruhan jua pulang, lalu barabah batilantang, ya Allah. Dagoi, dagoi. Iya banar bom Bali. Ragum, ragum bala. Nya kalu rasa parut jua kebanyakan nang dimakan jadi nang menggerong itu karunya. وما أجمل وأليق من قول القائل حيث قال, alangkah baiknya, alangkah patutnya dari perkataan seseorang sekira-kira berkata ia, لقد هتفت في جنح ليل حمامة، لقد هتفت في جنح ليل حمامة على فأنن وهنا وإني لنائم. كذبت وبيت الله لو كنت عاشقا لما سبقتني بالبكاء الحمائم. وأزعم أني هائم ذو صبابة لربي ولا أبكي وتبكي البهائم. Sesungguhnya telah bersuara di tengah-tengah malam oleh burung-burung dara. على فنن, atas macam-macam lagunya. Lagu burung itu kan macam-macam pula. وهنا وإني لنائم. Inya itu bauyuh-uyuh burung tengah malam bersuara, ada si manusia ni guring aja. Padahal ujar burung anu, napa nang malam tu cabak. Ujar burung cabak, duit, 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 inya. Cara burung cabak tu duit, duit, duit. Artinya lakasi pinta duit. Kira-kira aja. Kada belajar jua pang kamusnya bahasa cabak. Nusianya baguring aja, dimapa dia babangun guring habis duit jutaan orang. Aduh. كذبت وبيت الله لو كنت عاشقا. Aku berdusta demi Baitullah. Jika aku betul asyik, لما سبقتني بالبكاء الحمائم. Niscaya tidak terdahulu dari aku dengan menangis oleh burung-burung dara. وأزعم أني هائم ذو صبابة, dan aku mengira bahwa aku ini هائم, ya kah? Ujar kita berjalan tidak ada tujuan. ذو صبابة, mempunyai pulang kesusahan. لربي, untuk Tuhanku. ولا أبكي وتبكي البهائم. Tapi aku kada mau menangis. Aku gawianku kalangkangan, bah bakarubutan dudukan muka kalangkangan, tatawa aja. Nah, ada si burung dara tadinya tengah malam menangis. يا ولدي خلاصة النصيحة أن تعلم حقيقة الطاعة والعبادة، عبادة ini ما هي. Hai anakku, karingkasan nasihat bahwa engkau yakinkan yang sebenar-benarnya taat dan ibadah itu apa. Karena mun kita kada tahu yang sebenarnya, tersalah apa udah. Jadi harus tahu ibadah dan taat yang sebenarnya itu apa, ini harus diketahui. Lalu, العبادة هي متابعة الشارع صلى الله عليه وسلم في الأوامر والنواهي. Bermula ibadah sama jalan taat, yaitu mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. فإن فعلت فعلا ولست بمأمور به فليس بعبادة. Jikalau engkau memperbuat perbuatan yang tidak diperintah, maka engkau namanya maksiat. Paham jua kata? Artinya batas tetap aja, nang haram tetap ditinggalakan. Nah, melihat di pusat India jar satu dalil Tuhan jua bilang terlalu banyak. Tutaraup ngarannya itu. Dasar jua pang leh Guru Bakri. India nitunya dasar pusatnya itu tahan angin. Mun kita rajin kada babaju sakit parut. Maka dada nitu ya, ya Asnawi ya, dadanya si India nitulah, apalagi nang ngarannya salu. Ada ngarannya salu. India tuh salu ngarannya. Uma dadanya itu kan kaya bakul. Dalam hatiku ya kaya ada di Sekumpul ini handak aku sodor lawan kepala aja. Diukur-ukur tanganku gonol dua kada mayu jua mangacak. Bakul bujur-bujur itu. Nang Han, aku aja tuh, apalagi Ami. Timbang-timbang mubazir aja Ami, ya kalo? Ya kalo, ingat kalo? Nah. Kacar Ami. Langit bumi. Nah, itu. Insya Allah karena ikam melihat langit, ada bintang, ada macam-macam tuh, ingat aja lah, asal badiam aja, kita amalakan ini aja nah. Itu ijmali, yaitu keadaan bumi langit itu tah kalau. Jadi langsung amal batin musyahadah, ngarannya zikir musyahadah. Zikir musyahadah iya nang dalam hadis Nabi, nang Jibril batakun mal Islam, dipadahakan Nabi sodaqta, mal iman sodaqta, mal ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah. An ta'budallah ka'annaka, bahwa ikam itu di samping baibadat rasa malihat Allah. Rasa malihat Allah, ka'annaka tarah, iya ini zikir musyahadah. Adapun fa illam takun tara fa innahu yarak, lamun kada kawa kaya itu, ingatakan Tuhan malihati nyawa, itu muraqabah. Jadi nang ka'annaka tarah itu musyahadah, nang fa innahu yarak itu muraqabah. Tinggi musyahadah dari muraqabah makam. Jadi mun urang makam tadi muraqabah, tadapat urang nang musyahadah, inya mencium ka tangan nang musyahadah nitu. Mun inya maamalakan nang apa? Wala tansaul fadla bainakum, anzilun nas manazilahum. Dan barang yang ada di dalam keduanya, nadar. Nang di dalam langit, kita kada tahu dah. Nang di dalam bumi, nah ini nang urang mandulang nang tahu. Jadi nang bujur-bujur urang nang menuntut ilmu, ilmu napa ngarannya? Ilmu bumi, ada kalo ilmu bumi? Itu urang mandulang tah. Tahunya ilmu bumi. Ilmu bumi. Tahu banarnya manabuk pang, menyolong macam-macam. Samunyaan itu adalah bukti menunjukakan wujud Allah dan sifat nang lainnya. Jadi kita ini nangaya kadada satu lurung nang halus pun lupa lawan Tuhan tu tatutup. Lurung lupa tatutup. Nah, oleh sebab itu surga itu dari arduha as-samawatu wal ardu. Surga itu seluas langit dan bumi, karena langit bumi ini adalah tempat musyahadah Allah. Sedangkan di surga memandang Allah, tajalli Allah. Jadi arduhas samawatu wal ardu. Samawat itu surga dunia, ardu ini surga dunia jua bagi urang arif billah. Firman Allah Ta'ala, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab." Artinya bahwasanya di dalam kajadian segala langit dan bumi dan bersalahan malam dan siang, sesungguhnya sekalian itu menjadi pertunjukan atas keadaan Allah Ta'ala yang menjadikan sekalian demikian itu. Jadi Tuhan itu darai batampai, batampai Tuhan itu banyata, bagohir dengan maadaakan langit dan bumi dan perselisihan malam dan siang. Seakan-akan Tuhan baucap, "Lihat, unda nang maulah langit dan isinya. Lihat, unda nang maulah bumi dan isinya. Lihat, unda nang maalih malam dengan siang, siang dengan malam." Seakan-akan terus-terusan Tuhan berkata-kata demikian kepada orang arif. Seakan-akan. Nah, ini nang disebut dalam Hikam, "Ilahi kaifa takhfa wa anta dhahir." akhir daripada kitab Hikam, "Ilahi kaifa takhfa wa antal zahir." Ya Allah, mustahil pian itu samar karena nama pian zahir. Am kaifa taghibu, mustahil pian itu bisa ghaib, wa antar raqibul hadir, karena sampian itu tetap hadir. Urang hadir maulah ghaib. Nah, itu pahabisan kitab Hikam tu. Ya, mudah-mudahanlah Allah nang memberi taufik hidayah lawan kita sehingga kada tabuang kita ini bapikir, hanya musyahadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala nang mahasilakan kita masuk surga di dunia ini. Dan luasnya surga dunia ini arduha as-samawatu wal ardu. Lalu di sini ada sambungan lagi bagi orang yang ada ampunya akal pikiran. Ya kan? Akal pikiran. Artinya lamun urang nang mau mamikirakan dalam, ya kan? Munnya kada mamikirakan, datang di mana inya ingat lawan Tuhan? Matinya jaku tadi musyahadah nini nah, lamunnya kada musyahadah, kada kawa, kada kawa, maka rugi banar. Seakan-akan urang nang musyahadah tu masuk surga, nang kada musyahadah dikaluarakan, diusir dari surga. Urang kalu masih musyahadah nang la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, seakan-akan kada ada beban apapun, walau sakit dan sebagainya. Tapi kalu urang kaluar dari musyahadah ini, walau saraba cukup sehatnya dan sebagainya, tatap aja ibarat cacing disanga. Repot, kadada tenang. Mudahan nah sarumahan nah. Sarumahan sekali bini, dangsanak, minantu, kamanakan, haraguan, anak, mintuha, ipar, maruai, mudah-mudahan nah. Surga di dunia, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Maka apabila udah masuk surga dunia, napa jar? Hah? Walahum fiha rizquhum bukratan, walahum rizquhum fiha bukratan wa asyiya. Rizkinya itu nang bisukan sampai kamarian, kamarian sampai bisukan, siang malam rezeki datang. Napa lagi? Nah, lahum ma yasya'una fiha waladaina mazid. Apabila bagaretek hatinya, Tuhan nang maadaakannya. Napa lagi? Bagaretek handak makan undang galah. Ada undang galah, masak sudah nang lawan batis-batis. Undang galahnya cuma kada bakaraut lagi. Lawan asan lagi. Tahu kah asan? Acan. Undang dicacak ka acan, beuh, cucuk banar itu bagiruh. Dua kali alerginya. Handak makan sop, sop ayam nang walasan, kan ayam nang walasan tu ayam halus kalo lah, ayamnya anum, diulah sop, alar-alarnya, batang pahanya, dadanya disanga. Jadi saballah disop, saballah disanga. Kicap masin ada, lombok perawit nang hijau nang tuha ada, mbah itu ramania.